Assalamu alaikum wa rahmatullah. Emergency relief support for flood affected people in Bangladesh on behalf of Rohingya community. Alhamdulillah, añárar Bangladecór mazé bonna óiye dé éçe dibolla buli Rohingya communityr fokkóttun añára aziya pekethor ham soler Chittagongor mazé uggwá NGO ofisor mazé. Toi incállah añára iín en zagar mazé diyum boi, ze zagar mazé manúice honó dóronor tran no fade éçe. Yián óilde añárar tranor gari, ziín niki 500 peket, ér bútore añárar gari iánor bútore asé, incállah. Oi, añárar Rohingya communityr báiyain asé, tarfore elakar manúicor, estániyo manúicor help faiyé añára, tará añárare noukat tuli diya foijjonto tará support diye. Ei noukar mazé tuli diye, onora dekó, iín ekebare bútore gramor mazé, ze gram ek somot manúic háñçi zai faitto, ehón nouka loi za fore, e zagar mazé nouka guri guri ere mal iín ei manúicor hañsé foóñsai diye.